Mai rānō i tōna tau 17, kua kuhu, kua puta a Billy McFarlane i te whare herehere. Heoi, i tana noho whakamutunga ki te whare herehere, ka tahuri ia ki te ako i te reo Māori, ā, ko ia te huringa o te ao o McFarlane i te māhietanga ki te mātauranga. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kei te whakaako a McFarlane i te reo ki ētahi uri o te rōpū Mangarū i tēnei wā. Mei kore e tūpono ka rongo rātou i te mana tauwhirowhiro o te reo. Ko te haka a Tānerore te kaitō i te hunga nei ki ō rātou taketake. Kia ako tātou i tō tātou nei tikanga, ka whakawhiti mai te ara teka ki te ara tika. Like when you see your your own family jump up at a marae or something and they start blasting the haka and You get that feeling like, oh, yeah, that looks mean. if, if we could do that, it'll look even better. Kei te whai ēnei rangatahi i tētahi kaupapa reo Māori e hāngai pū ana ki tō rātou nā momo, arā, te māpū mangarū. Yeah, I've been in trouble, of course. Everyone's been in trouble, everyone makes mistakes, but you can't judge them from that, eh? Kauwhatatia e Tāne te wānanga ki Riongi i ēnei tau rā ki He mea kōkiri e Billy McFarlane o Te Arawa, i mōhiotia whānuitia mō te hoko i te taru taimiri i ōna rā, nā wai ka whiua ki rō herehere mō ngā tau 14. Mai anō i te wā e 17 tau tana pakeke, e hia nei ngā wā kua kuhuna te hīnaki. Ki a rātou mā kei roto tonu i ngā whare herehere. Nā te mea, Ahakoa e noho ana rātou kei roto, e noho ana koutou kei roto i ngā whare herehere, kei a koutou te haepapa ki te tū Māori, ki te tū tangata, ki te whai atu ki ngā tānga o ngā tūpuna. Nāna anō ia i whakaako ki te reo Māori ki rō herehere, ā mohoa nei kua hau tana rongo hei kaiako reo Māori ki Rotorua. Mā te reo me ōna tikanga e whakatikangia te tangata. Koinā. Our tikanga has the power to change young young Māori men's lives and and I say watch the space because it's it's change is coming for these young fellas. Ka mutu kei te whakaae te Tari Pirihimana ki tēnei kaupapa. There is a certain scepticism in the community that says these people will never change but Again, we have to take a leap of faith when people do want to change. Ko te āwhero nui o McFarlane ka whai hua āna wheakoranga, me kore noa rātou e huri i te aka taepa ki te aka matua. Te Okiwa McLean, Te Karere.